e tohi o Samiwela. Ua Samiwela, wahe ulo aki. Pea hili a pekia a saula, pea kua foki a te vita, me he tae o ha amaleki. Pea ko aho ua ene nofo i siki laki. Ilo ange i hono aho tolu, na e hau hatangata me he aptangatau, na e ia saula. Pea kua hae hono kofu. Pea kele hono ulu. Pea i ene au kia te vita. Nane tō mapee kia kele. O whai ene whaka apa. Pea lea te vita kia te ia. Ko o hau mei whe. Pea tali e ia. Ko e kuhola me he apatanga tau o Isileli. Pea pehe te vita kia te ia. Na e whe ai mea. Whakamatala mai mua. Pea tali e ia. Kua hola ai kakai me he tau. Pea kua tō foki honau toko lahi. O pekia. Kai umaa kua pekia a saula. Mohono foha ko sionatane. Pea pehe te vita ki he tama. Na e hau mo e ongongo. Nā ke ilo whewhe kua pekia a saula. Mohono foha ko sionatane. Pea tala noa ai tama na e hau mo e ongongo. Nā aku alu whainoa ki mo unga kiripoa. Pea taha ko saula ena o kune whakotu uhono tau. O mālolo ai. Pea ko e tau salio tēna mo e tau heka hosi o ku tata o mai. Pea i hene kilo ki tua o ne ilo au na ane ui mai. Pea utali ko au eni. Pea ne mea mai ko hai koe. Pea utali ko e amaleki au. Pea ne mea mai tu umamua kia te au o tamate i au. He kua mau au e he nini mo. Ka aku kei kakato e ku mo ui. Ko ia na aku tuu kia te ia o tamate i. He na aku ilo e i kaitene mo ui hili ene tō. Pea au tō ai kalauni mei hono ulu moe vesa mei hono nima. Pea kua uha o moau ki heni ki he feitu una. Pea ala a te vita ki hono kofu o hae hifo. Pea pehe foki a kautangata na ia te au. Pea nautangi fetuki mo au kai o au ki he whiawhi. Koe uhi ko saula. Pea koe uhi ko sionatane ko hono foha. Pea koe uhi koe kakai a sihova. Pea koe uhi koe whale o Isleli. He nau tō i heleta. Pea pehe te vita ki he tamana e hau mo e ongongo. Koe tangata me i whē koe. Pea ne pehe. Koe whohau o hamotu a muri. Koe amaleki. Pea pehe te vita ki ai. Nai whē ho whakata e maluia. Ke ala ke pani a sihova. Ke tamatei. Pea ui e te vita ki hataha o i kau tama o pehe. Unu atu o tā ia. Pea nai tā ia o ne pekia. Pea pehe te vita ki ai. Koho toto o iho tumu aki o ou. He nai whakamooni e hongutu o ou. Ho o mea. Ho pehe ko au na aku tamatei. Ai pani ai eiki. Pea tengi ia e te vita a saula mohono foha ko sionatane. Aki ai tangi lau koe ni. Pea ne whekau ke ako. Aha a siuta i he hiva. Koe kauwhana. Pakai ko hia i he tohi ko sesa. E Isileli. Ko tamate i ho o te unga. I he ngahi potu maolunga. Oi, he tō ai whaahinga kaukawa.
Oua e tala ki kati. Oua e whanongonongo I he ngahala o Askeloni. Nā fia ai kautahine, Filistia. Nā haka ai o whiwhini o kautai kamuna. Ngahi mo unga o Kiripoa. Oua he hau pe uha kia teki mo toluna. Pe ai ngoe anga e hapai me ai hamea. Heli aki ai pā o e kautoa. Ko e pā o saula. Hange ne I kai pani ia. Me he toto o e tō. Me he ngako o e toa. Ko e kauwhana a siona tanena I kai situa. Pe whokinge esi a hele tā a saula. Ko e mea whakaofa mo masani. Ai wā o saula mo siona tane. I he ena mo ui. Pea I he pekia na I kai te na mawai ai. Nā na wawe I he whanga I kale. Nā na mālohi I he whanga lai o ne. A tāhine Isleli mo tengihi a saula. Ene atu ha mo kofu kula. Mo ni mea whakausousa. Mo whakaheka ki ho mo kofu ai te unga koula. Oi, he tō ai whaahinga kaukaua. Lolotonga ai tauna. Si siona tane, ko tō ho ngahi potu maolunga. Hoto nā paa koe uhi ko koe. Ala siona tane. Ko ho anga lelei kia te au koe mea kehe. Whakaofo ho ofa kia te au. O hulu I haa whawhine. Oi, he tō ai whaahinga kaukaua. Moi fuu mahafu kua au ha. Amen.